insolente. Así tenía que ser, si no esto sería aburrido. Eres un ser asqueroso. Se ve que has puesto mucho entusiasmo, pero el final para ti no tardará en llegar. ¡Denme tu energía! ¡Oh, my God! ¡Jamás te lo perdonaré! No creas que me ganarás solamente porque absorbiste los poderes de tus amigos. ¿De verdad crees eso? No puedes asegurarlo hasta que lo intentes. ¡Ah!